Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law, 2023 ning March shata 28 shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na tishna tang madun sa wa na re. Nbung laru hte Sinmarang htu sawng ai majaw, Hpakan ginra Sabaw Maw mare na nawku jawng hte dum nta nkau hten hkrum mat ai re lam na chye lu ai. Mare kata March shata 27 ya shana maga 6:00 PM aten daram hta Nbung laru Sinmarang akajawng sha htu sawng wa nna nawku jawng galau grawp mat ai rai nna, mare masha ni a dum nta nkau mung galau grawp mat ai hte nkau dum nta ni gaw hpri zut ni malawng mat ai re lam mare masha ni tsun shana wa ai kaw na na chye lu ai. Mare masha ni hkrai hkala ai lam gaw n nga rai tim, hten hkrum mat ai nawku jawng de dum nta bai gram galaw la na matu yak hkak nga ai sha n-ga, dum nta hten hkrum mat ai mare masha ni gan shingbyi nga na shara mung yak hkak nga ai re lam na chye lu ai. Hpakan ginra kaw shaning shagu March shata du yang, Nbung laru hpyen hkrum sha ai sha n-ga, Yinam ladaw hta mung hka hpyen hkrum sha nna, dum nta hten ai lam masha asak si sum mat ai du hkra byin ai re. Lai wa sai 2022 ning June shata hta mung, Uru hka kaba wa nna Hpakan, Chau Wai, Ngapyaw Taw, Mashi Kahtawng hte Lawng Hkang mare na, mung masha marai 200 jan hka hpyen koi yen ra ai re hpe shi saw amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Puta-o Hpakma mare kata nan dap shara jahkrat wa nga taw nna, mare masha ni hpe san dep ai lam galaw nga ai majaw, mare masha ni grai hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen n-gun 100 jan daram hte, lai wa sai March shata 23 ya shani kaw nna Hpakma mare kata mung masha ni nga ai dum nta de laika sharin jawng ni hkan dap shara jahkrat wa nga taw nna, mare masha ni hpe san dep ai lam galaw nga ai sha n-ga, mare makau hku lai wa lai sa galaw nga ai hkrunlam hkawm masha ni hpe mung hkan hkap jahkring nna, san dep ai lam ni galaw nga ai nga nna, ginra masha langai tsun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn ya na zawn mare kata mare masha ni hpe makawp ninggang galaw nna, mare kata kaw nan nga taw ai lam, hpyen n-gun htu jat bang wa ai lam ni galaw nga ai majaw, majan byin wa yang, mare kata mare masha ni numdaw kalang bai hpyen koi yen ra wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re nga nna, mare masha ni tsun ai re. Ya ten hta Tanja hkran maga de KIA ni nga ai majaw, shanhte Myen hpyen gumshem dap ni mung Puta-o muklum hpe shim lam la ai ngu ai ga baw hte, ya na zawn mare kata kaw wa nga ai re nga nna, shawng lam kaw na tatut lit la nga ai hpaw awn langai tsun ai re. Lai wa sai March shata 14 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA, KPDF ni Sumpra bum ginwang, Tayang zup, Maitawng zup hka de, gasat gala byin ai hpang kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni Puta-o Lungsha Yang mare de hpyen shamu shamat lam dingyang galaw nga nna, mare masha ni hpe san dep jahkrit ai lam galaw nga ai re lam, matut tsun ai hpe shi saw amun tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Hpakan ginra shani shagu ngu na hpyen shamu shamat hkawm nna, mara kata mung mare masha ni hpe rim ai lam dingyang galaw nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai lam shawa n-gun madun dingyang naw galaw nga ai re lam chye lu ai. N-gun madun ai hta Myen hpyen gumshem dap galaw ai hka jaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai lam hta grau nna, awng dang lam lu la na matu hte, gasap poi shagu hta awng padang dip la lu na lam, tsun marawn n-gun madun galaw nga ai re lam, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn January shata kaw nna Hpakan ginra nga mung mare masha ni hpe PDF hpe karum jaw madi shadaw ya taw ai ni re, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai lam shawa n-gun madun ai re ngu ai ga baw lahkawng hte, ndai shata masum laman hta, mara kata mung mare masha 100 kaba hpe rim woi la sai re lam mung na chye lu ai. Myen hpyen dap ni Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam, lani mi pyi n hkring hkra galaw nga ai sha n-ga, hpawng internet lai hpe lawan ai hku bai jaw na matu mung, internet lai tawm kau hkrum ai shani kaw nna, n-gun madun ai gaw ya du hkra galaw nga dingyang re hpe shi saw amun tang madun da ai.